Azul fell-awen ay atmaten, a taysetmatin, u mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Ahat d lɛali ma yella nessuter-as i Sidi Ṛebbi lemɛawna, i wakken ad aɣ-d-yefk tazmert, i wakken daɣen ad d-yili lefhama-nneɣ, i wakken ad nefhem awal-is. A Baba-tneɣ yellan deg igenwan, tanemmirt tameqqrant imi d aɣ-d-tefkiḍ awal-ik, tanemmirt tameqqrant ɣef tezmert-inek i d aɣ-d-tettakeḍ. Wa ad nessuter i wakken ad tbarkeḍ awal-ik, wa ad aɣ-tbarkeḍ ɣef yisem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Aytmaten, taysetmatin, a leḥbab, nniɣ-d deg tedwilin iɛeddan amek i d-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit. Tamusni-agi-ni mačči d tamusni-inu, Sidi Ṛebbi d aɣ-tt-id-ifkan deg wawal-is. Ifka-yaɣ-d awal-is i wakken-nni ad t-nissin, i wakken ad nẓer tazmert-is, i wakken-nni ad yeǧhid liman-nneɣ deg yisem-is. Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit deg sett yyam, setta n wussan s i d-ixleq Sidi Ṛebbi. Lameɛna, imi ara nṭil daɛni awal-agi ass, izmer bunadem yeɛni ur t-nfehhem ara akken yella ass-agi-nni 24 swayeɛ. Lameɛna d lmeɛna deg lweqt, xaṭerc nekni nxuṣ amdan, ixuṣ ur izmir ara ad ifhem ttexmam n Sidi Ṛebbi. Xaṭerc yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ɣer Ṛebbi ass am 1000 iseggasen. U yenna-d daɣen 1000 iseggasen am wakken d ass ɣer wudem n Ṛebbi. Ɣef wayagi-nni, ur nezmir ad nini belli ass 24 swayeɛ, lameɛna Sidi Ṛebbi ihder-d ɣef wass, yenna-d belli tella-d tmeddit, tella-d tṣebḥit. Ass amezwaru, ixleq-d Sidi Ṛebbi ddunit, ifka-d tafat, deg wass wis sin, yessufeɣ-d lqaɛa deg waman, wis tlata, tefka-d taxelqit, lqaɛa tefka-d tizegzewt, tefka-d ttjer, wis rebɛa, llan yitran, Sidi Ṛebbi ixleq-d itran, ixleq-d iṭij, igenni. Tura nkemmel ass-agi-nni, ass d wis xemsa. Ass wis xemsa, yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is belli aman, lebḥur, ad d-fken lḥut, ad d-fken iselman, ad d-fken, yeɛni lexliqat ara yilin, ara iɛicen deg waman. U yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is, ad luɣen waman s lexliqa yeddren. Safi, ayen merra i yessen bunadem d wayen ur yessin ara, yettidiren deg waman, yettwaxleq-d seg wawal n Sidi Ṛebbi. U yenna-d daɣen belli lqaɛa ad d-tefk, ad yili ṭṭir, ad yilin yifrax, ad yilin leḍyur ara yafgen deg igenni. Safi, am wakken nwala, llan wid ddew lqaɛa deg waman, lḥut d wayen yellan yettidiren deg waman, u Sidi Ṛebbi daɣen ixleq-d leḍyur d wayen yettafgen deg igenwan. U yenna-d Sidi Ṛebbi deg wawal-is belli ayagi yeḍra-d. Lexliqa i d-yefka Sidi Ṛebbi tella-d mkul lexliqa s laṣel-ines, ar ṣṣenf-ines. Sidi Ṛebbi i d-ifkan ibeɛɛac, d netta i ten-id-ixelqen, yessufeɣ-iten-id deg lqaɛa. Sidi Ṛebbi i d-ifkan tudert i lexliqa yellan deg waman, d netta i d-ifkan tudert i lexliqa yettafgen deg igenwan. Ifrax nettwali d wayen nettwali merra, d Sidi Ṛebbi i d asen-d-ifkan tudert. U Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is belli ixleq-iten-id mkul yiwen s ṣṣenf-ines, mkul yiwen s laṣel-ines, mkul yiwen s ccetla-ines. Sidi Ṛebbi ur issexḍer ara ajilban d ibawen, lameɛna Sidi Ṛebbi d ayen yellan, d win yellan zeddig, d wayen i d-ittaken tezdeg, d wayen i d-ittaken, yeɛni ittekksen, iferrqen ɣef wayen ur nelli ara, ur nemɛin ara gar leḥwayeǧ. Yefreq ṭṭlam d tafat, dagi daɣen lḥut-agi-nni d iselman d wayen yellan deg lebḥur akked leḍyur, yefka-ten-id mkul yiwen s ṣṣenf-ines, mkul yiwen ɣer ccetla-ines. Yenna-d belli Sidi Ṛebbi iwala d ayen yelhan. Sidi Ṛebbi iwala ayen yelhan, belli ayagi yelha. Mkul ass, Akken i t-id-nwala, Sidi Ṛebbi iqqar-d, Illu iwala belli ayagi yelha. Illu iwala ayagi belli ayagi yelha. Dagi daɣen yenna-d asmi d-ixleq deg lebḥur, asmi d-issufeɣ akk lewḥuc yettilin deg lebḥur, iselman, lḥut, akked wayen yettafgen deg lqaɛa, yenna-d Sidi Ṛebbi ayagi yelha. D ass wis xemsa. Tella-d tmeddit, tella-d tṣebḥit, d ass wis xemsa. Ad nelḥeq ar wis setta. Deg wass-agi wis setta, yenna-d belli Sidi Ṛebbi deg wawal-is belli d netta i d-ixelqen merra lewḥuc. Lewḥuc d izmawen, d ayen nessen, d ayen ur nessin ara, Sidi Ṛebbi i ten-id-ixelqen deg wass wis setta. Ibeɛɛac, d netta i ten-id-ixelqen, iferṭeṭṭa, d netta i ten-id-ixelqen, u Sidi Ṛebbi deg lmal-agi i d-ixleq akka, iburek-iten. Illu iburek-iten. Illu yenna-yasen, ftit. Yeɛni frurit. Yeɛni ččaret lqaɛa. Mačči kan yiwen, mačči sin, d uftiyen, zik ma neqqar d uftiyen, imi ad txedmeḍ cwiṭuḥ akka, ibawen ad tsekreḍ deg waman, ad ftin, yeɛni tacadrunt-nni neɣ taccuyt-nni ad tt-ččaren. Yenna-yasen Sidi Ṛebbi, ftit, ččaret lqaɛa, iburek-iten, yessers fell-asen leɛnaya-nsen, leɛnaya-ines, yenna-yasen, burkeɣ-ten, ftit, ččaret lqaɛa. Gmut, mačči kan d cwiṭ, lameɛna ččaret lqaɛa. Iburek-iten. Asmi iwala Sidi Ṛebbi ayagi-nni, yenna-as, ččaret lqaɛa. Iwala d ayen yelhan. Lameɛna Sidi Ṛebbi ikemmel deg lexliqa-ines. Ilḥeq-d ar wayen yellan, ayen imi semman la couronne de la création. Yeɛni d ttaǧ, amek ara d-nini, yeɛni ur t-nesɛi ara, twal nesɛa-t nekkni s teqbaylit, ur t-ssineɣ ara, d ayen iserrusay ugellid ɣef uqerruy-is, yeɛni d ayen i d-ikkan akk nnig lexliqa merra i d-ilḥeq deg wass-agi-nni, deg wass wis setta. Sidi Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, kra ad nili, ad nexdem amdan ɣer ṣṣura-nneɣ. Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan. Ixleq-it-id ɣer ṣṣura-ines. Deg wass wis setta. Asmi ifuk lqaɛa, fuken igenwan, fuk lqaɛa tefka-d leḥcic, tefka-d tizegzewt, yella wayen yeddren deg lebḥur d wayen yeddren deg lqaɛa, am akken ad nini qrib ad tfak txelqit, Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan. I win mi semman Adem. Adem, Adama, amdan, l'humanité. Ixleq-iten-id. Ixleq-d amdan, asmi iwala Sidi Ṛebbi, imi d-ifuk lexliqa-ines, iwala amdan imi i d-ixleq ɣer ṣṣura-ines, deg tedwilt i d-iteddun, neɣ ad twalem ahat tura cwiṭ, ad d-iniɣ cwiṭ dagini, deg tedwilt i d-iteddun daɣen ad d-iniɣ kter ɣef ṣṣura n Sidi Ṛebbi, yenna-d belli ayagi yelha mliḥ, igerrez, yetɛedda akya, d ayen yelhan mliḥ. Akka i d-iḍra. Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan deg wass wis setta. Deg lexliqa i t-id-ixleq, ixleq-it-id ɣer ṣṣura-ines. Sidi Ṛebbi, imi ara nṭil ar ṣṣura n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi mačči d win yellan d aberkan, neɣ d win yellan d azerqaq, neɣ d win yellan d yizyen. Imi ara d-nini ṣṣura n Sidi Ṛebbi, tesɛa lmeɛna nniḍen. Sidi Ṛebbi yesɛa tiselṭent ɣef lexliqa yellan merra. Sidi Ṛebbi yeṭṭef ayen yellan yella deg ufus-is. Sidi Ṛebbi d netta i d-ixelqen. Sidi Ṛebbi yettxemmim. Sidi Ṛebbi s leḥmala. Yesɛa leḥmala deg wul-is. Imi ara nṭil merra ayen i d-ixleq akka, ixleq-it-id s lemḥibba tameqqrant. Imi ara nṭil nekni dderya-nneɣ, imi ara nwali dderya-nneɣ xeddmen kra yelhan, yeǧǧuǧug-d wul-nneɣ, yefreḥ-d wul-nneɣ. Ibabaten neɣ tiyemmatin, imi ara nṭil ar dderya-nneɣ, aqcic neɣ taqcict, surtout imi ara yella yiwen, yeɛni, yessaweḍ ixdem ayen yelhan deg leqraya, yeffeɣ-d d ṭṭbib neɣ d ajenyur, neɣ ixdem, yeɛni, yebna axxam igerrez, neɣ imi ara nṭil ar ɣur-s, deg wul-nneɣ cwiṭuḥ s zdaxel, neqqar-as, wagi d mmi, tagi d yelli. Yeɛni, mačči d zzux, lameɛna s lferḥ. D lferḥ imi ara nwali mmi-tneɣ neɣ yelli-tneɣ. Acuɣer? Xaṭerc nesɛa lemḥibba ar ɣur-sen. Lukan di ten-nḥubb ara, ur ɣ-iɛǧib ara wayen ixeddmen. Dimi i ten-nḥubb, nḥubb dderya-nneɣ, ayen xeddmen akkenni, ma yella yelha, nferreḥ, iǧuǧug wul-nneɣ. Ma yella d ayen ur nelha ara, ul-nneɣ iḥzen. Ɣef wayagi-nni, daɣen, nettwali belli Sidi Ṛebbi, imi d-ixleq lqaɛa, mkul tikkelt iqqar-as, Illu iwala belli yelha. Yeɛni, yefka-d lemḥibba tameqqrant i ddunit, Sidi Ṛebbi. U yenna-d deg wawal-is, d imeslayen i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, akka i iḥubb Ṛebbi ddunit, yeɛni s lemḥibba tameqqrant, s leḥmala tameqqrant, yermi d-ifka mmi-s awḥid, i wakken win yumnen yes ur ittmettat ara, lameɛna ad yesɛu tudert idewmen. S lemḥibba i s-id-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit. Ur tt-id-ixliq ara s zzɛaf, ur tt-id-ixliq ara deg teswiɛt deg tella deg-s ccedda, taswiɛt deg tekres fell-as, neɣ imḥettem terra-t tmara i wakken ad d-ixleq ddunit. Xaṭi. Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit s lebɣi-ines. Sidi Ṛebbi ixleq-d ddunit i wakken ad d-ibin, yeɛni, d leɛlam n lemḥibba-ines. Ɣef wayagi, tiselṭent n Sidi Ṛebbi ɣef lqaɛa, ɣef lexliqa, ur telli ara d tiselṭent uɛekkaz, ur telli ara d tiselṭent n ssif, ur telli ara d tiselṭent ujenwi, lameɛna d tiselṭent n lemḥibba. Ihi, imi ara nṭil daɣen, Sidi Ṛebbi ixleq-d amdan ɣer ṣṣura-ines, yeɛni, i wakken amdan, am akken ara d-nini, yeɛni, zzman, neqqar-as lqayed deg zzman-nni n Fransa, lḥukuma n Fransa tesbedd-d yiwen d tmurt, neqqar-as lqayed, c'est le représentant. Adem, yeɛni, d lqayed n Sidi Ṛebbi deg lqaɛa. Lameɛna, ɣer ṣṣura n Sidi Ṛebbi, mačči s ssif, mačči i wakken ad tt-ihlek, lameɛna ṣṣura n Sidi Ṛebbi, akken i d-nniɣ, d ṣṣura n leḥmala. D ayen, yeɛni, tesɛa azal ameqqran, lexliqa tesɛa azal ameqqran ɣer Ṛebbi. Ɣef wayagi-nni, Adem ixleq-it-id Ṛebbi ɣer ṣṣura-ines, ixleq-it-id i wakken ad yili d sselṭan ɣef txelqit, lameɛna tiselṭent-ines ad tebnu ɣef lemḥibba, akken i tebda lemḥibba n Ṛebbi ɣer txelqit-is. Nleḥq-d ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ, ssarameɣ deg Sidi Ṛebbi tettwabarkem, u ssarameɣ ad nemyiger ɣer tedwilt i d-iteddun. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Amin.